lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan berlumpur warna-warni. Ada yang warna merah, kuning, dan hijau, dan warna biru teman-teman. Wow, ini besar sekali. Ayo kita angkut ke dalam mobil truk yang warna merah ini. Wah, mantul sekali teman-teman. Terus yang ini yang warna hijau. Wih, keren. Oke, sambil nunggu teman-teman yang belum subscribe, buruan di subscribe ya. Dan jangan lupa aktifkan tombol loncengnya. Oke, ayo kita angkut semuanya. Nanti kita bersihkan. Wah, ini ada yang warna hijau. Widih, keren sekali. Terus yang ini ada yang warna merah teman-teman. Mantul, kita taruh sini ya. Terus kita ambil lagi yang warna biru ini. Wah, keren teman-teman. Ayo kita kumpulkan semuanya mainannya. Terus yang ini ada yang warna merah dan warna kuning. Wih, mantul. Lihat tuh, mainan kakak sudah pada terkumpul. Oke, saatnya kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada air bersih. Ayo kita bersihkan mainannya di sini. Wow, yang warna merah dulu. Ini yang warna merah besar sekali. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Ini dinosaurus Brachiosaurus. Mantul sekali. Kita angkut ke dalam mobil truk ya. Terus kita bersihkan lagi yang warna hijau ini. Wow, besar sekali yang warna hijau. Widih, lihat teman-teman. Ini dinosaurus Parasaurolophus. Wah, mantul sekali. Kita angkut ke dalam mobil truk teman-teman. Ayo kita bersihkan lagi yang warna biru ini. Wah, mantul sekali teman-teman. Ini T-Rex. Wow, keren. Kita angkut ke dalam mobil truk. Terus kita bersihkan yang warna kuning ini. Wah. Lihat teman-teman. Ini gorila. Wah, mantul sekali. Kita angkut ke dalam mobil truk ya. Ayo kita bersihkan lagi yang warna merah ini. Wow, kira-kira mainan apaan ya ini ya? Widih. Lihat teman-teman. Ini Triceratops. Wow, mantul. Kita angkut ke dalam mobil truk. Kita bersihkan yang warna hijau. Wow, lihat teman-teman. Ini hewan purba, Mamut. Wah, mantul sekali. Kita angkut ke dalam mobil truk. Ayo kita bersihkan lagi yang ini, yang warna merah. Wadidaw, mantul sekali teman-teman. Ini zebra. Keren. Kita angkut ke dalam mobil truk. Kita bersihkan yang warna kuning ini. Wow, ini harimau. Mantul. Kita bersihkan lagi yang warna biru ini teman-teman. Wadidaw, ini sapi limosin. Wah, keren sekali. Kita angkut ke dalam mobil truk. Lihat tuh, mainan kakak sudah pada bersih semuanya. Oke, saatnya kita bawa pulang. Let's go.